Je suis seul. Je suis perdu dans l'ombre de mon âme, dans le vide de mon cœur. Je ne m'attendais pas que tu me quittes, que tu m'abandonnes soudainement, brutalement. Je croyais que tu serais toujours avec moi, là pour moi. Et maintenant, le manque absolu de ta présence. Je veux tellement te toucher, te sentir, t'écouter. Tu étais toujours ici quand je t'appelais, quand j'avais besoin de toi, quand je voulais me plonger dans la tendresse de tes yeux, le chaleur de tes bras, la flamme de ton affection. Je parle dans le vide. Non, la vie n'est pas un vide, un désert. La vie est un don, c'est une chance. Ne la gâche pas comme ça. On y trouve partout des moments précieux, des personnes qui déterminent notre existence, des expériences qui enrichissent notre monde intérieur. Rien n'est perdu. Lui, tu l'as oublié ? Papa, mon petit papa. C'était ta passion, tu te souviens ? Je l'adorais, c'est vrai. Et tes amis ? Mes meilleurs potes, quelle blague. Et lui ? Il n'avait pas enchanté ta vie. Oui, mais c'était très peu. Tu n'es pas seule. Réfléchis à tous les moments uniques. Tes moments uniques. J'étais là, la vie entière. Et j'ai vu toutes ces étapes. Les bonnes et les pires. Mais je t'assure, tu en as eu plusieurs exceptionnels. Tu vois l'éclat de tous ces rayons de ta vie? C'est plus clair sous la lumière du bonheur, sous la lumière de ces visages qui soulagent notre douleur, qui effacent notre peine. Il y a des gens qui, malgré leur souffrance, réussissent de s'évader du royaume des ombres, grâce à l'intensité lumineuse de leur force d'âme, de leur foi en la vie. Et toi, tu es vivante, profites-en. Ose te dire, je me choisis, et le vivre. Prends plaisir de prendre soin de ce précieux trésor, des sentiments qui t'habitent. Crois en toi-même et en tout ce que tu es. Sache qu'il y a quelque chose à l'intérieur de toi qui est plus grand que n'importe quel obstacle, n'importe quel malheur. Ta vie sera toujours ornée par les reflets de ces moments chers, qui rempliront de lumière toute ton existence.